Ripengrang sakantikon rimchaksoa, anga Theophil Naprek, anga da·alo ia Saint Thomas Church iako nina re·anga. Iade ramaosa Saint Thomas Church, ia Indiani famous church. Ia Jisuni 12 disciples-ni saksa, ia Saint Thomas. Ia Saint Thomas-ni gopram donga. O gopramsaba re·angno. Ina mane ramarang namen sila. Ia monument, iade mongmani monument, deba ge·gni ia join ka·e tariani gimin dingtang dake nika. Ia ramarang namen sila, nitobea ramarang, ripengrang niatbo, Chennai-ni Saint Thomas Church-ni rama. Uchi re·anga, anga sokbaengjok, sepang sokbajok. Ripengrang, sakantikon mol·mola angni ia video-ko niatna. Da·oba anga auto-sa re·anga. Auto bilongen nama. Ia auto, indiba bang·e ia tangarang ama. Angkode uia ni manderangni bimang aro ia A·chikrangni bimang dingtang ong·ani gimin uia. Da·ode ia Saint Thomas Church, one of the disciple of Jesus. Da·ode ia gilja cholenga, ia gilja ong·bading. Chinga giljaoni re·baa, ia Sunday Mass. Ia Sunday Mass, ia English Mass, ia 10 o'clock-ni Mass. Ia chinga mande re·bae misa ka·enga. Ripengrang da·ode gilja bon·jok, bon·ani ja·mano ia altar-ni mikkangchi re·anga. Uarangko nina bilongen sila, ua artistic way, artistic daka, ua ceiling-rangkoba nibo. Iade 15th century-o ia giljako construct ka·a ine agana. Ia giljani ia mikkangchibak chona chapel, inggipa chapel. Chapel-o prayer ka·enga, Isolchi bi·enga, nina man·a, ripengrang. Aro jerangin re·baenga ia Saint Thomas-ni ia gopramko nina, uarangno nape ia Isolcha bi·e, Saint Thomas-cha bi·e ja·man re·anga. Iade ia church-ni mikkangni rama, ia inggipa gopram, uni ning·achan re·anggen chinga. Ia gopramni ning·acha, da·ode ia ning·achana okatangjok. Saint Thomas-ni gopramko nina. Bilongen ramarang nama. Ia okatangjok. Inggipan Saint Thomas-ni gopram, ia nina man·a. Statue Saint Thomas-ni, ia inggipan gopram, nun dapa Saint Thomas-ko. Da·ode okatbaengjok kosakona. Ripengrang, ia premise, Saint Thomas Church-ni premise, dal·a ia campus, hawan Saint Thomas Church iakoba main building, aro garirangba bang·a, office-rang donga, father-rangni office-rang donga, ino Basilica na Saint Thomas Basilica. Ripengrang sakantikon mitela angni ia video-ko niatanina. Iarangde ia church-ni, ia Saint Thomas-ni ia sambao donggiparang. Aro indangde Christian school-rang, ripengrang mitela, on·tisa ia cha ringna gita re·baa, coffee cha man·enga. Cha coffee ringe ra·chok. 15 rupee one cup coffee. 15 rupee-na. Mitela sakantikon ia angni video-ko nie